twarzy, które wkurwiają we Włoszech! Pięknie, kurwa, pięknie, mało chuj nie pęknie. Excuse me, do you speak English? Oh, sorry, do you speak English? Sorry, do you speak English? Ah, yes. Can you tell me how can I hear that? A tak we Włoszech wygląda dobry włoski chlebuś. W ogóle to chleb z Włoch przypomina bardziej ten z obozu koncentracyjnego z Dachau, o którym pisał Grzesiuk. Nie wiesz za kim iść? I nie, nie chodzi mi o śledzenie staruszek do domu. We Włoszech po prostu nie wiesz jakiemu zespołowi kibicować! Same dobre! W jednym mieście masz dwa zajebiste zespoły! Za to w Warszawie sprawa jest prosta. Otóż najlepszym klubem jest... Lubisz sobie tak od czasu do czasu hobbystycznie kurwa pomachać łapskami? Poczujesz się we Włoszech jak w domu! Oni tu częściej napierdalają rękoma niż Otylia Jędrzejczak kiedyś kraulem. Serio, nie wiem czy ci dwaj się teraz kłócą, czy to są najlepsi przyjaciele. Kurwa mnie to, że te wszystkie jebane statki nie są moje! We Włoszech cały czas świeci słońce i jest naprawdę ciepło. Chyba, że akurat cały czas napierdala deszcz i jest zajebiście zimno. A jak już jest ciepło, to nie korzystasz z tego. Ej, idę się okąpać. Nie, ja tu posiedzę, idź sama. Ja tu posiedzę sam, w koszulce. Ty tłusta, gruba świnio. Przez jebanych Japończyków wydaje ci się, że Włosi przed każdym zdaniem używają It's me, Mario. Włosi to najlepsi kochankowie? Możliwe, ale wiedz jedno. Jeżeli widzisz zadbanego, wymuskanego, dobrze zbudowanego Włocha, to najprawdopodobniej ma już go jakaś locha. Włoscy mężczyźni są zadbani 69 razy bardziej od włoskich kobiet. Pojęcie metroseksualny. Mówiąc metroseksualny, nie mam na myśli seksu z bezdomnym na stacji Ratusz Arsenał. Pasuje do nich jak usrał. Okazuje się, że to we Włoszech był reaktor Mako z Nibelheim. Oho, jest sobota 22, skończył się alkohol. To może podskoczę na stację. Gówno nie podskoczysz, stacje we Włoszech zwykle są zamknięte. Kocham cię, Polsko. Ale żeby było mało... Kurwa nie wie jak te jebane dystrybutory obsługiwać. Nawet Tymon ma lepsze żarty od komików we włoskiej telewizji. Opowiedz jakiś kawał. No cześć, jak tam byłeś, Boże? Przyjemno ci parywko? Ten był nawet lepszy od 99% kabaretów w Polsce. Zastanawiasz się, czy jesteś bardziej superliberalnym lewakiem, czy też prawicowcem broniącym granic naszego kraju? Pojedź do Włoch! Właśnie tam od kilku lat są wszyscy imigranci! Wyrobisz sobie opinię. Zasłużony odpoczynek po ciężkiej pracy. We Włoszech nawet stare, zapuszczone budynki wyglądają lepiej od tych świeżo wybudowanych w Polsce. Coś złego? Ta kurwa, nikt nie może być lepszy od Polski! Lubisz dzieci, ale w ten nietrynkiewiczowy sposób? Włosi też! Tak bardzo, że wożą je w wózkach do kurwa 7 roku życia! A teraz coś dla kobiet! A oto proszę państwa, przed nami typowe włoskie miejsce parkingowe na... DWA SAMOCHODY! Spokojnie, zmieścicie się! That's what she said. Paolo Cozza i Vito Cassetti są z Włoch. Dziękuję ślicznie, dziękuję bardzo. W każdym sklepie masz mnóstwo słodyczy z lukrecją. No kto nie lubi lukrecji? Ja i kilka miliardów ludzi! To tak jakbyś dziecku dał gorzką czekoladę albo kurwa kawę! Swoją drogą ciekawe, że w krajach prowadzących politykę otwartych drzwi dla imigrantów większość popularnych słodyczy jest... czarna. I teraz przykra wiadomość dla wszystkich youtuberów w Polsce. Nie macie tutaj po co przyjeżdżać. Nikt was nie rozpozna. Hej, chcesz mój autograf? Molto famoso en Polonia. Maja Kagare. Znam, abstrahuję! Wiesz skąd wzięły się te ameby? Krzyż drypsą. Przez te ameby! A skąd wzięły się tamte ameby? Przez Guidos, czyli chujowych Włochów mieszkających w New Jersey. Like me and Snookers would make the best like little Guidos and Guides. Tutaj każdy zamienia się w Elżbietę Jaworowicz. Tutaj jest więcej skuterów niż w mokrym śnie Sydneya Polaka! A więc kto ma największy skuter w mieście? Sydney ty!
Motor Power! Kto ma najlepszy motocykl w mieście? Bogaty! Bogaty! Tutaj laski konkurują o to, która będzie bardziej kiczowato ubrana. Zresztą, czego spodziewać się po kraju, który z góry wygląda nawet nie jak jakiś jebany but. Wygląda jak biały kozaczek. A w ogóle to we Włoszech jest brzydko!